And we give all of them our driest, best fitting nappy. Pampers ActiFit with three-way fit. Not only with up to 12 hours of dryness, they adapt at the waist, legs and bottom. For all the freedom to move their way in Pampers Best Nappy. It's time to play. We've given these willing test subjects a Haribo Star Mix Sweet with the promise that if they can resist it, they can have another one. Don't, don't do it. The evidence is clear. Haribo's just too good. It's all, it's love, it's all, the happy world of Haribo. Greedy chops. We did a Febreze experiment with the Azerbaijani wrestling team. Can the odors from their sweaty sports gear be defeated by Febreze Fabric Refresher? What can you smell? Smells like a strawberry milkshake. I feel like I've been smashed in the face with some flowers. Is it passion fruit? Yeah. Oh, major! Success. Victory over odors both here and in your home. Febreze. Breathe happy. Ceapann Aidan gurb é Keane atá le marú aige ar an gclár deireanach i Sraith 2 Rásaí na Gaillimhe i gceann leathuaire, ach idir an dá linn, ceol na n-oileán. I haven't slept since Wednesday evening. There is no sleep for all this grieving. No music here where once was singing, where once was singing. Sail away from the island, sail out on the sea, turn a blue eye back on Rathlin, on Baile mo chroí. We are like ghosts here on Rathlin, all fleshless bones, all pain and silent. Our feet are stone where once was dancing, where once was dancing. Sail away from the island, sail out on the sea, turn a blue eye back on Rathlin, on Baile. I walk Raghraoise headland, the welcome's warm here on this island, 70 strong. Chum Kathy Ryan an t-amhrán seo. It's a song about all the islanders during the famine era leaving in one day. There was about two-thirds of the island left during the famine and the rest of the islanders sat up on the hill and watched all their loved ones sail away, never to see their loved ones again. And there's a beautiful line that reminds me of my father that goes, turn a blue eye back on Rathlin. Sail out on the sea, turn a blue eye back on Rathlin, An baile i mo chroí. Tá ceol agus amhránaíocht an-tábhachtach do mhuintir na n-oileán seo. Tá meas mór acu air. Tá saghas amhrán ar leith acu féin ar an oileán, cosúil le Fear an Bhata, An Enchanted Isle, Flashing Lights, amhráin mar sin. In the early years of the last century, three-quarters of the people were Irish-speaking. I think they were mostly bilingual, but certainly in the census of 1911 they gave Irish as their first language, and most of the census papers are signed in Irish. When I was a youngster, I, most of the people in this part of the island spoke Irish as well as English, and they, they would converse among themselves in Irish. The last of those people died out in the early 60s. Tá scéaltaí againn faoi muintir an oileáin ag foghlaim Béarla ionas go mbeidh siad ábalta bheith ag caint leis na daoine ar an mhórthír agus go mbeadh na daoine ar an mhórthír i mBaile Chaisil ag magadh fúthu mar gheall ar ar Ghaeilge a bheith acu. So tá an chuma ar an scéal gur cineál náire a ba chúis leis an athrú teanga in sa chéad dul síos. Thit mé suas ar an gcnoc is airde, Féach an bhfeic mé fear an bhata. An dtig thú anocht nó an dtig thú amárach Nó muna dtig thú is trua mar atá mé. Fhear an bhata 's na hóró eile, Fhear an bhata 's na hóró eile, Fhear an bhata 's na hóró eile, Mo shóirí slán leat gach áit a dté thú. Is amhrán clúiteach Albanach é Fear a' Bhata. Tá sé gaolta le Dónal Óg na hÉireann, aisteach go leor. Is leagan Albanach de Dhónal Óg na hÉireann é agus tá an-tóir go deo air in Albain, tá sé thar a bheith clúiteach thall. An dtig thú inniu nó an bhí mé dúil leat Ná druid mé an doras le hos na thuirse. Sé'n rud atá in Fear a' Bhata ná amhrán atá i mbéal cailín óg agus amhrán grá atá ann. Tá grá geal an chailín thar farraige, sin Fear a' Bhata. Tá sé ar shiúl ar na báid agus. Tá an chuma ar an scéal san amhrán go bhfuil go bhfuil sise ag iompar clainne agus go bhfuil sí thar a bheith buartha fán fhear seo, an bhfuil sé ag dul a philleadh nó nach bhfuil. Eile mo shóirí slán leat gach áit a dté thú. Thug mé gé. Fear a' Bhata was brought to Rathlin by a lady called Katie Glass who lived over in the Mull of Kintyre in Scotland. The words were originally in Scotch Gaelic, but then changed to Irish and at the minute it seems to be a mixture of Scotch and Irish. Bailíodh leagan iontach fada, sílim go bhfuil 10 véarsa leis, den amhrán seo ar an oileán, so is léir gur mhair an t-amhrán seo beo i gcuimhne mhuintir an oileáin chomh maith. Sna hóró eile mo shóirí slán leat Gach áit a dté thú. Is amhrán thar a bheith suimiúil é Fear an Bhata an Oileáin toisc gur léargas maith é ar ar cheangal chultúrtha idir Éire agus Albain agus Oileán Reachrann sa lár. Tá, is spéisiúil an rud é gur gur roghnaigh muintir an oileáin leagan na hAlban den amhrán so is léir go raibh an-tionchar ag cultúr na hAlban ar ar amhrán an oileáin. Rathlin was a fairly peaceable place. It was, it was the centre of, of the ancient kingdom of Dalriada, which uh, extended from County Antrim right over the west of Scotland. But the Vikings arrived about the year 800 and they, they started to wreck the place. I suppose the next significant character really was Robert the Bruce. He was King of Scotland, and I'm sure many people are familiar with the story. He was hunted out of Scotland by the English king. And uh, he finished up, he was brought to Rathlin by the MacDonalds who controlled the seas around Rathlin and North Antrim and west of Scotland. How blithe each morn was I to see My lass come o'er the hill. She skipped the barn and ran to me, Met her with goodwill. Oh, the broom, the bonny, bonny broom, the broom of Cowden Lass. Fain would I be in my ain country, Herding her father's ewes. It's hard that I should. Sé an ceangal atá ag clann Black leis an oileán ná gur tháinig mo sheanathair, Kevin Black, as an oileán, rugadh é i 1908. The Black family, which is the nearest house to us, uh, they have always had very good singers and very good musicians. There was Paddy and Kevin and John and James now. Those fellows, they could pick up any instrument pretty well and play it within a, a day or two. Uh, Kevin, of course, was the father of Mary and Francis Black, the well-known singers. Herding her father's ewes. Ceoltóir den scoth a bhí ann, bhí sé mar phíobaire, fidléir agus is dóigh gur sheinn sé an mandolin freisin. To wander by her side again 's all I crave or care. Oh, the broom, the bonny, bonny broom, the broom of Cowden Lass. Fain would I be in my ain country, herding her father's ewes. Oh, the broom, the bonny, bonny broom, the broom of Cowden Lass. Fain would I be in my ain country, herding her father's ewes. Nuair mo mháthair Frances Black níos óige agus mo uncail agus m'aintín ar fad, bhí siad ag teacht chuig Oileán Rathlin ar a laethanta saoire an t-am go léir. Tagann mé féin agus mo chol ceathrar go léir chuig an oileán gach uile bliain toisc go bhfuil teach mo sheanathar, Kevin Black, fós anseo againn. Och, mo each ceannann dubh, Och, mo each ceannann dubh, Och, mo each ceannann dubh, bealach gharraí. Amhrán é An Teach Ceannann ar bailíodh roinnt bheag leaganacha de ar an oileán agus bhí scéal ag dul leis an amhrán seo agus tá an chuma ar an scéal go raibh go raibh an-dúil ag muintir an oileáin sa phíosa seo béaloidis mar d'aistrigh siad an rud go Béarla nuair a cailleadh an Ghaeilge ar an oileán insíodh an scéal i mBéarla go fóill. Tá an Teach Ceannann is is neach neamhshaolta é atá cosúil le heach uisce na hAlbain. Capall, cineál capall neamhshaolta é seo a bhíonn ag dul sa tóir ar na mná óga agus aisteach go leor is leagan cineál truaillithe é de de scéal agus d'amhrán a tháinig as Albain agus a cumadh sa tséú céad déag. Fear uasal darbh ainm Lachlan Mac an Tóisigh, thit sé dá chapall agus maraíodh é agus chum a bhean chéile caoineadh dó agus maireann sin in Albain go fóill. Agus is léir gur ghluais an caoineadh seo go Reachlainn. Tá sé inaitheanta go fóill, is léir gurb é an t-amhrán céanna é ach gur cineál gur athmhúnlaíodh an béaloideas a bhí taobh thiar den scéal. Leag is tha do thóga thú, leag is tha do thóga thú. Leagas thar do thóga thú, bealach a gharraí. Gach samhradh nuair a bhíonn an féile ar siúl tagann muintir muintir Black suas ar an oileán agus déanann muid ceolchoirm don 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 saghas muintir na n-oileán toisc go bhfuil muid ar fad tá suim mhór againn sa cheol ar an oileán agus tá muid ag iarraidh taispeáint go bhfuil muid fós anseo agus tá muid fós ag seinnt ceoil dóibh siúd agus as as an oileán muidne. Now I'm sitting here before the fire, an empty room, the floor is quiet, the flames have burned, won't get any higher, they've withered now, they've gone, and I'm steady thinking my way is clear, and I know what I will do tomorrow, the hands have shaken, the kisses flown, and I will disappear. Oh, but let me tell you that I love you, and I think about you all the time. Caledonia, you're calling me, now I'm going home. If I should become a stranger, oh, it would make me more than sad. Caledonia's been everything I've ever had. Caledonia's been everything I've ever had. Me and the girls can throw a party no matter how small the venue. And when I say small, I mean small. Always with Actipearls neutralizes rather than masks, so I feel fresh and protected. Budge up, girls. Let the party begin. Always designed for up to 100% neutralization day and night. 跟上去是吧？Time to get up, baby. Come on, up you get. P&G, proud sponsor of Mums. I wish I could make these two go that fast, or even as fast as I was switching me car insurance to Aviva. When a little doggy told me you can get six weeks cover free and a 10% discount for buying online. Brilliant! In all fairness, like, I saved enough, right, to help build these beauties their own in-house training facility. Yeah? And to pick up this. It's motivation and music. If that doesn't get them moving, nothing will. Get six weeks free car insurance and a 10% discount for buying online. Get the Aviva deal. I'm Tandy Newton. On set, a makeup artist helps me look my best. At home, I don't need her or all these jars and bottles for younger looking skin and an even skin tone. Olay Touch of Foundation. Seven age-defying effects with a touch of foundation in one step. At home, I prefer one cream. I love the original BB Olay cream. It's something that I've been using for a long time. You know, with all this talk about, I need my BB creams, like I've already got that box ticked. Remember when we walked on hills of heather, singing, weaving mystical rings. Now in a while, my precious child, you will unfurl your wings, and I'll have lost what I believe had promised everything. But before you go, my friend, my kind companion, listen to the song I sing. Then go in peace and grow in grace and goodness. Know that. that you have nothing to fear. And dry your eyes, my little one, and let there be no tears. Send me a dream from way beyond. I promise I shall hear. Oh, beautiful, beloved soul companion, thank you for those beautiful years. And heaven hold. This song, Bless the Road, written by Steve Cooney, um, always makes me feel close to my father. It's like as if he's speaking to me from the grave and, and wishing me well in my life. Forgive all wrong, always be strong, and do what you must do. You stand before this open door, and you must now go through. My precious friend, my own, my sweet companion, bless the road that carries you. My precious friend, my own, my sweet companion, bless the road that carries you. Tá traidisiún amhránaíochta fós ar an oileán faoi láthair. Casann daoine cosúil le Teresa McFall agus John McCurdy amhránaí, amhránaí den scoth atá ann. Tá spéis mór ag teaghlach Black sna hamhráin a bhíonn siad ag casadh agus an stíl ina bhíonn siad ag casadh, is stíl difriúil atá acu, stíl saghas éadtrom ach tá cumhacht an dúchais ina saghas amhránaíochta agus an canadh ina dhéanann siad. Oh, many's the day has come and gone this long and weary while since last I saw the flashing of the lights on Rathlin's Isle, as from the great Cunarders that came swiftly into view. The east light and the west light and that little light on Rue. Oh, my head was full of fancies and my heart was free from care as it sang and fluttered gaily like the skylark in the air. But then the times came cruel, but on the farm we had was small. With the old folk and the children, sure there was no room at all. And so I left the island and I sailed across the sea, and the flashing lights of Rathlin were the last of home for me. But sure the luck was with me in that city grim and cold, where I toiled and saved the dollars like a miser saves his gold. Níl an oiread sin fianaise againn ar cheol uirlise ar an oileán. Mar shampla, ó thaobh na seanfhianaise de, níl fianaise ar bith againn ar chruitirí ar an oileán agus sílim gurb é an rud ba chúis leis sin ná gur lean na cruitirí na teaghlaigh chumhachtacha agus fadó ba le, ba le Clann Dónaill Oileán Reachlainn agus bhí siadsan lonnaithe anseo i nGleann Airm agus dá bhrí sin tá fianaise againn ar chruitirí a bhí lonnaithe i nGleann Airm ach san áit a raibh a chumhacht ach níl, níl fianaise againn orthu in áiteanna eile. Tá roinnt cuntas againn ar an phíobaire dheireanach a mhair ar an oileán, Niall McCurdy ab ainm dó. Agus fear thar a bheith suimiúil é Niall McCurdy. Bhí saor cloiche a bhí ann agus ba ghnách leis a bheith ag obair thall is abhus in Albain agus ar na tithe solais. Agus tá fianaise ann go ndearn seisean amhrán a sheachadadh ó Albain go hÉirinn agus sé an dóigh a dtearn sé sin ná gur phioc sé suas an t-amhrán seo 'S tú mo Ghaol in Albain agus gur theagasc sé do amhránaí as Éirinn é, Róise Rua, Róise na nAmhrán, gur theagasc sé di é agus gur cheol sise é mar chuid den stór amhrán a bhí aici. So scéal an-deas é sin fá sheachadadh an bhéaloidis as Éirinn go hAlbain agus muintir Reachlainn cineál i lár an scéil. Tiocfaidh long anso chugainn 's cuirfidh sí suas na diúlán. Nuair a sheolfas féin beidh a long ar an trá Stuama caol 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 Stuama caol don bhun Stuama landú Arló os ar bhruach tú bheith slán. De réir na gcainteoirí deireanacha Gaeilge, bhí an-dúil ag muintir an oileáin insa damhsa. Ní fios cé acu a bhí damhsa aonair ann ar an oileán nó ní fios cérbh iad na damhsaí ach tá's againn go raibh damhsa ann ar an oileán achan oíche. The Rathlin people, and that includes the men, were always very good at dancing and I suppose the highlight of Rathlin's dancing was the Lancers. It was a dance that was danced widely over Ireland, but Rathlin is one of the few places where it's still danced. Tá an chuma ar an scéal ar an oileán go raibh ganntanas uirlisí ann ó am go ham, go dteachaigh siad i muinín phoirte béil. Sé an rud a bhí i gceist ansin ná portaireacht, daoine ag ceol amhráin ghasta agus amhráin cineál éadroma raiméiseacha. Agus tá an chuma ar an scéal gur tháinig an chuid seo de thraidisiún an oileáin, gur tháinig sin go mór faoi thionchar thraidisiún na hAlban. Agus tá fianaise againn chomh maith go ndéantaí damhsaí le Dónal agus Máire, go ndéantaí sin a úsáid mar phort ag damhsaí nuair nach raibh, nuair nach raibh gléasanna ar bith le fáil. Dónal, sé Dónal, sé Dónal a rinne an bhainis, Dónal a thug an scór a rinne an bhainis anall. Bhí cearc ann 's bhí gé ann, bhí carr is bhí sin scairbh ann, Seo bheidh ar mo charbh ann, sé ceard na n-éan ab fhearr a thaobh ann. Dónal, sé Dónal. Bhuel, Dónal agus Morag, is amhrán sin a bhfuil neart fianaise againn air ar an oileán mar bhailigh beagnach gach bailitheoir, bhailigh siad píosaí beaga den amhrán seo. Tá an chuma ar an scéal go raibh sin ar na hamhráin is mó a raibh dúil ag muintir an oileáin ann. Agus tháinig sin as Albain an chéad lá ach rinneadh é a athmhúnlú beagán ionas go mbeadh sé ag fóirstean do chomhthéacs an oileáin, so luadh daoine a raibh cónaí orthu ar an oileán ann. Bhí brat spric an airne ann is flúirse feoil na bhFiann ann, Feoil mar claíomh blasta bhí, bhí úna friochta sa saol ann. Dónal, sé Dónal, sé Dónal a rinne an bhainis, Dónal agus Morag a rinne an bhainis anall. Tá an ceol ar Rathlin mar pháirt bhunúsach de chultúr an oileáin agus gan é bheadh draíocht na háite imithe. Ní bhíonn cóisir riamh ar Oileán Rathlin gan an seisiún cáiliúil amhránaíochta. When first we met, complete awkward strangers, we did not know if Gheobhaim amach anois an scaoilfear leis an bpobal an méid atá le feiscint fé Frank ar ghuthán Stan ar Rásaí na Gaillimhe 2 agus ar a ceathrú tar éis 11 anocht, 30 bliain i ndiaidh tubaiste Stardust, táthar fós ag lorg ceartais agus inseoidh.